tak naprawdę lata 50. to jest ten taki dynamiczny rozwój cięcia cesarskiego. Cięcie cesarskie zrobiło się trochę też taką opcją. Generalnie cięcie cesarskie nie jest alternatywą dla porodu naturalnego. To jest operacja, którą stosujemy, jeżeli mamy konkretne wskazania. Więc i też tylko lekko pękłam, pani mnie bardzo ładnie strzyła, za co bardzo dziękuję. I koniec, no i po prostu i koniec. Te szybkie porody, gdzie to dziecko po prostu czasem wystrzeliwuje jak z procy, one dla naszego kanału rodnego niekoniecznie są dobre. Położna mówi, niech pani coś... Jak chce pani sama wstać i coś, że ja to bardzo rozumiem, nie? Że bo pani rodzi i bardzo ją boli, ale położna coś mówi, mogłaby pani może coś... Sama sobie rozumie. Więc warto jest słuchać. Dzieci, które rodzą się przez cięcie cesarskie, szczególnie przez cięcie cesarskie na zimno, czyli bez żadnej akcji skurczowej, one w ogóle nie wiedzą, że się rodzą, mają 5-krotnie częściej zaburzenia oddychania. Wow! Dobre bakterie. Dlatego to jest takie trochę ważne. obleśne i trochę piękne. Tak, ale Bakterie, wow. te dobre bakterie układu pokarmowego, one gwarantują nam mniejsze ryzyko alergii, astmy. Cesarka i poród naturalny. Dzisiaj będziemy rozmawiać o porodzie znowu. Ale tym razem tak bardziej może technicznie, bo jest z nami ekspert. Jest z nami Kasia Osadnik, czyli położna. I ona nam powie tak bardziej, o co chodzi w tych porodach. I wiecie, my jesteśmy takie emocjonalne, to wszyscy widzą, więc zapraszamy do wszystkich odcinków o naszych porodach i tak dalej. Ale dzisiaj z Kasią chcemy porozmawiać o tym, czym jest cesarskie cięcie, czym jest poród naturalny, jak się do niego może przygotować, z czym to się je, jakie są konsekwencje jednego i drugiego, oprócz tego, że przychodzi nowe życie do naszego domu. No więc witamy Cię, Kasiu. Cześć. Cześć. I jakbyś mogła nam tak troszeczkę najpierw po prostu powiedzieć, co to są za zjawiska, poród siłami natury, szczególnie oraz cesarskie cięcie, szczególnie pod tym kątem, że cesarskie cięcie jest dosyć nową, można by powiedzieć, wynalazkiem. Opcją. Tak, biorąc pod uwagę całą cywilizację, całą ludzkość na ziemi. Ja w ogóle, muszę Ci tylko powiedzieć taki wstęp, jak ktoś oglądał taki serial The Nick, to ja wtedy dopiero zaczęłam myśleć o tym, co to znaczy, że kiedyś niektórych rzeczy nie było. Bo nie wiem, czy znasz, ale serial jest osadzony w początku XX wieku, kiedy oni dopiero odkrywają, że trzeba by czasem zrobić cesarskie cięcie po to, żeby uratować dziecko bądź uratować matkę, ale to się nie udaje. I tam po prostu lata, nie udaje się czasem ani uratować jednego, ani drugiego, albo 50-50, kogo się tam uda. I jak sobie tu uświadomiłam, że to jest XX wiek właściwie, kiedy możemy powiedzieć o tym, że cesarskie cięcie jest jakby operacją i bezpieczną i mamy duże szanse powodzenia. I myślę sobie o tych wszystkich rzeczach, które wydarzały się wcześniej, to jest szalone. Więc powiedz nam trochę o tym i o tym. Bardzo długie pytanie. Ja wiem. To jest bardzo długie chciałam pytanie wtedy- i bardzo dużo rzeczy. Dobra, to po kolei. No jakby kobiety od zawsze rodzą. Naturalną konsekwencją ciąży jest poród. Z założenia dla nas wymyślony przez Matkę Naturę drogą pochwową. I jakby ta droga jest przygotowana do transportu z macicy do świata zewnętrznego. W To ramiona uważam, mamy. że jest magiczne, dlatego że jak byłam małą dziewczynką i sprawdzałam, czy cokolwiek tam przejdzie, to nic. Więc moim Co zdaniem to jest przejdzie. jakiś taki magiczny tunel w ogóle. No, trochę, tak, i 15 centymetrów magii. No, ale no, w sensie, No. No. Ja dalej nie czaję. ja jak też nie czaję. tam Ja może już jestem coś po dwóch, wyjść. ale moim zdaniem to się nie wydarzyło. No i właśnie to jest magia tego naszego organizmu, nie? Że mięśnie w naszym kroczu są ułożone na kształt wachlarza. I one się po prostu otwierają, kiedy to dziecko To jest pokonuje tą drogę. Ja też nie. No i to jest Dobrze. bardzo ważna informacja, jeżeli chcemy mieć krocze ochronione, nie? Że ono potrzebuje czasu. No i teraz Matka Natura to tak wymyśliła, zaprogramowała nas do tego, dała nam hormony i wszystkie dobre warunki, no ale niestety czasem coś się działo i ta kobieta bądź dziecko rzeczywiście kończyło Było źle. zagrożone. I od zawsze ludzie próbowali znaleźć rozwiązanie. Zawsze była grupa osób, która skupiała się wokół rodzącej i ich zadaniem było zminimalizować ryzyko. I poród zawsze niósł jakieś ryzyko ze sobą. No i początkowo
cięcie cesarskie, takie naprawdę w latach prawie już świetlnych, ono miało za zadanie głównie taką kulturową funkcję. Czyli żeby nie chować kobiety z dzieckiem w brzuchu. Nie? Czyli to były cięcia cesarskie typowo pośmiertne. Tak? Tak. No nie robiło się tego na żywych kobietach. Ewentualnie zauważono, że czasem zdarza się, że te dzieci przeżywają. Więc starano się po prostu bezpośrednio po zgonie matki otwierać ten brzuch, żeby może się udało uratować dziecko. I to miało na przykład znaczenie polityczne, bo jeżeli miałaś monarchę, którego żona umiera w trakcie porodu, to była szansa ciągle, że uda się uratować dziecko i mamy następcę tronu. No. Więc jakby ten rozwój cięcia cesarskiego w ciągu tych wielu lat jest bardzo, bardzo duży, nie? I dla nas taki kluczowy moment to jest rozwój chirurgii, kiedy oni już wiedzieli co i jak, bo na początku jeszcze w ogóle nie zszywano macicy, zszywano tylko skórę. Dlatego te kobiety umierały w wyniku zakażeń, krwotoków. O matko! No. A co nie wpadli na to? Że Nie wpadli na to. Mało tego, jak już polski chirurg na to wpadł w trakcie cięcia cesarskiego, że zaszył tą macicę, bo mu po prostu bardzo krwawiła i on chciał cokolwiek zrobić, to ją zaszył i po tym wszystkim, jak ta kobieta przeżyła, powiedział: nie, ta technika się na pewno nie przyjmie. No wow, co? bo super! Nie, bo co? Okej, dobra. No, więc generalnie rozwój chirurgii, rozwój anestezjologii, że zaczęto te kobiety znieczulać, no bo jak już kiedyś robiono te cięcia na żywych kobietach, one były na żywo. Kobiety po prostu mdlały tam na przykład w trakcie takiego zabiegu. Ale jakby priorytetem było życie i zdrowie, nie? Więc tutaj już jakby nikt nie skupiał się na tym elemencie bólu. No i to tak sobie dalej szło, więc rozwija nam się tutaj anestezjologia. No i jeszcze dodatkowo był temat zakażeń. Że nie chciano generalnie wykonywać za bardzo zabiegów operacyjnych w ogóle, bo się bano tych zakażeń. Więc kiedy my dostaliśmy środki, które zaczęły sprawiać, że mieliśmy mniej zakażeń, no to tutaj też mamy to przełożenie do cięcia cesarskiego. Tak naprawdę lata 50. to jest ten taki dynamiczny rozwój cięcia cesarskiego i te wszystkie korzyści, które teraz mamy z cięcia cesarskiego, są efektem tamtych lat tak naprawdę. I wskazania do cięcia, one też się gdzieś tam rozwijały cały czas, no bo na początku podstawowym wskazaniem to było chęć urodzenia po prostu dziecka. Taka, że my mamy jakieś wewnętrzne przeszkody, nie? Bo na przykład rzeczywiście te zwężone miednice, nie? W tamtych czasach, no to był problem, no to kobieta umierała, jeżeli rzeczywiście była taka faktyczna niewspółmierność porodowa. Bez cięcia cesarskiego my się współcześnie nie obejdziemy, nie? Bo to jest szansa na posiadanie dziecka dla kobiet, które po prostu by nie przeżyły porodu. Byłby dla nich niebezpieczny. No ale jaki to jest, da się jakoś określić, jaki to jest procent kobiet, które rzeczywiście mogłyby jakby totalny mają wskazania do cięcia cesarskiego, bo pytam pod tym względem, że cięcie cesarskie zrobiło się trochę też taką opcją, w sensie nie wiem na ile jest to z punktu widzenia medycznego dozwolone, ale z punktu widzenia takiego oddolnego, co się mówi między mamami, to słyszę też takie opinie, że ja to będę chciała cesarkę, bo coś tam. Tak jakby był jakiś taki wybór. Alternatywa dla porodu naturalnego. Tak, jakby to był twój wybór po prostu. I czy to tak rzeczywiście jest? I czy rzeczywiście to jest, w sensie, czy to jest właściwe się decydować na cesarkę ze względu na potencjalne ułatwienie to w ogóle jest całości? ułatwieniem. Generalnie cięcie cesarskie nie jest alternatywą dla porodu naturalnego. To jest operacja, którą stosujemy, jeżeli mamy konkretne wskazania. I nie powinno być tak, że kobieta decyduje się na tą drogę porodu, bo jest ona łatwiejsza. Nasz brzuch nie jest przygotowany do tego, żeby w ten sposób tak rodzić dzieci, nie? Tutaj mówimy już o takich komplikacjach po prostu związanych z samą operacją, ingerencją w nasze ciało. Dlatego, że my pracujemy w obszarze, który jest dobrze ukrwiony, no i gdzie mamy wszystkie narządy wewnętrzne, które są dla nas istotne, nie? Żebyśmy żyli. No i teraz my, wchodząc do brzucha w ramach operacji cięcia cesarskiego, no to mamy ryzyko wzrostów pooperacyjnych, problemów z jelitami.
I gdzieś tam nam to rzutuje potem na jakość życia też. Bo to są częstsze bóle pleców też u takich kobiet po cięciach cesarskich. I trzeba tutaj po prostu spojrzeć na to szerzej. Że No tak, to bo jak nie ma wyboru, nie jest to nie tylko ma te wyboru. 40 minut cięcia cesarskiego. No właśnie, tak. To jest potem cała jeszcze jakość życia później. No to jak się kobieta zbiera bo jakby poród wiemy jak wygląda. Jakby jeżeli jesteśmy w stanie urodzić naturalnie, to bardzo często pękniemy albo muszą nas naciąć. Jest to też coś, co musi się wygoić i tak dalej, i tak dalej. Nasza macica musi się obkurczyć, musimy dojść do siebie, funkcjonować, więc jak się różni ten cały jakby okres połogu, na przykład po cesarce, a po naturalnym. No, generalnie jest tak, że poród naturalny odbywa się w ramach tych narządów, które są do tego przygotowane. I te pęknięcia, wszystkie nacięcia, to jest chyba coś, czego się tak naprawdę najbardziej kobiety boją. Bo one bardzo często mówią, że ja się tego boję, bo może mnie trzeba będzie naciąć. Ale generalnie te nacięcie, które my robimy w ramach nacięcia krocza, czy te tkanki, które nam pykają, kiedy dochodzi do takich uszkodzeń, to są tkanki, które się jednak mimo wszystko szybko regenerują. Nie? Z brzuchem tego nie mamy. Brzuch ma mięśnie, które stanowią nasz gorset mięśniowy, który jest nam potrzebny do tego, żebyśmy się poruszali. I teraz wchodząc do brzucha, my sobie to wszystko uszkadzamy, mniej lub bardziej. Wiadomo, że są różne techniki cięcia cesarskiego, ale mimo wszystko to jest ingerencja też w te tkanki. Więc teraz kobieta, która jest po cięciu cesarskim, ona ogólnie też ma problem z taką stabilizacją, bo No bo ma jest po uszkodzenie, operacji. no jest po operacji, jest uszkodzenie brzucha, czyli to, co miało mnie stabilizować, no właśnie się w tej chwili regeneruje i goi, nie? Więc pojawiają się bardzo często trudności ze wstawaniem, z dłuższym poruszaniem się w takiej pozycji stojącej. Jest ból związany z samym gojeniem się. Ten komfort życia po prostu, on nam tutaj spada, nie? No i dodatkowo bardzo często też kobiety mówią, że boli mnie bardziej z jednej strony, z drugiej strony. Tu czuję jakieś zgrubienie, Ciągnie tam na coś mnie przykład. ciągnie. No tu już niestety powstają wzrosty, nie? I potem z takimi wzrostami matko. trzeba pracować. O, przypomniało mi się, jak mi poszłam do pana nie wiem, Fizjoterapeuty. chyba, który mi rozerwał wzrost, to ja nie pamiętam takiego bólu. W sensie ja nie pamiętam, że poród mnie tak bolał, jak to rozerwanie tego wzrostu. Co? Ale Po jak to prostu. się rozrywa? On mówi, a ja nie miałam czucia po porodzie w koniuszkach palców. I to myślałam, że mi zejdzie jakby razem z opuchlizną i tak dalej, ale mi nie zeszło i tam 3 miesiące, a ja byłam w stanie sobie na przykład naciąć palec i nie czułam, więc tak w samych tutaj już miałam mrowienie, a tu miałam już czucie. What? No i poszłam do fizjoterapeuty i mówię, że jestem po cesarce, tu noga, coś tam, okej, bo tu pani ma wzrost. A ja po prostu tak się wydarłam, jak podczas porodu się nie darłam, a tam się tak wydarłam. I on mówi, ale teraz powinno być lepiej. No i rzeczywiście, potem po tej jednej wizycie nawet, wprawdzie on mi zalecał inne ćwiczenia i co. Ja w ogóle olałam, stwierdziłam, że jak wyrodzę wszystkie dzieci, to dopiero zrobię. Nie róbcie tego, to nie jest mądre. Ale tak, właśnie wtedy sobie pomyślałam, bo bardzo nie lubię być systematyczna, więc on powiedział mi, że no jakby dojdę do siebie i rzeczywiście po czasie też nawet odzyskam to czucie i wszystko było okej. Ale ten wzrost to było, o matko! Będziesz to pamiętać do końca życia. Tak. No, tak generalnie tak, no, kobiety po cesarskim cięciu po 6 tygodniu powinny mieć wykonaną taką mobilizację blizny, gdzie fizjoterapeuta bądź osteopata, czyli też fizjoterapeuta, tylko o takiej troszkę innej specjalizacji, będzie pracował z tkankami w naszym brzuchu po to, żeby te wzrosty rozpracować. I muszę wam powiedzieć śmieszną historię i myślę, że moja koleżanka się za to nie obrazi, tylko się ucieszy. Ona też miała 2 cięcia cesarskie i po drugim cięciu cesarskim, bawiąc się ze swoją córką w psa, biegała tam po podłodze, nie? Prawo, lewo i też ruch naprzemienny i nagle mówi, że poczuła taki ból w brzuchu, bo gdzieś rzeczywiście zaczęła jej pracować, te wszystkie wewnętrzności zaczęły jej pracować i gdzieś ten wzrost właśnie puścił. Boże, mówi, że po prostu rozjechała się, padła. Umarła. I mówi, oh my god, czy ja właśnie mam znowu cięcie cesarskie? No właśnie. No, także ona to przeżyła. No to fajnie, nie można było sobie to. samemu rozpracować. Tak, można sobie tak, wystarczy się pobawić z dzieckiem w psa.
No, Wow. to był ból. No. Okej, mamy mamę, która się regeneruje po porodzie cesarskim cięciem i to są takie jakby konsekwencje. A jeszcze mamy mamę, która się regeneruje po porodzie siłami natury. Bo dlatego chcę to usystematyzować, że nie wszystkie są mamami i czasem jest jeszcze takie pytanie, no dobrze, ale to potem będę miała waginę rozklapiochę. tak, znam to. Wiecie o co chodzi, w sensie tam nazewnictwo jest zawsze cały wachlarz, ale chodzi o to, że rzeczywiście to mnie ciekawi, bo tak trochę połowicznie chyba na to odpowiedziałaś, na to pytanie w mojej głowie. Rzeczywiście, że siłami natury używając tych organów, które są do tego Przyzwyczajone. No nie. Przystosowane. No tak, stworzone, to mamy jakby pewność, że one będą działać lepiej niż organ, który jest do tego zupełnie nie stworzony. Ale wciąż, jak wygląda taka, jakby co nas może spotkać po takimi siłami natury i jak wygląda regeneracja kobiety po porodzie siłami natury? W sensie, czy ona ma też ćwiczyć coś tam, mięśnie Kegla? I czy konieczne jest nacinanie podczas porodu? Właśnie, i o ochronie krocza. No to znowu jest tak, że to matka natura dała nam, tak, te hormony, dała nam tempo porodu w trakcie tego wydarzenia i to trzeba wszystko wykorzystać. I jeszcze umiejętności położnej, nie? Bo to też powiedzmy jest kluczowe. Ja tu zapamiętuję sobie pytanko jedno. No i teraz żeby uniknąć nacięcia czy pęknięcia krocza, no to głowa musi mieć czas, żeby powolutku zejść, otworzyć nam ten wachlarz mięśni krocza i wtedy mamy najwięcej miejsca dla tego dziecka, żeby ono mogło się urodzić bez obrażeń dla nas. Czyli te szybkie porody, gdzie to dziecko po prostu czasem wystrzeliwuje jak z procy, one dla naszego kanału rodnego niekoniecznie są dobre. To jestem ja. To musi iść tak, jak kobieta to czuje. Parcie kierowane, czyli ten tak zwany manewr walsawy, skraca nam czas trwania porodu o 13 minut. Czyli całe powiedzmy tam sobie kilka skurczy, nie? No to jakby w trwaniu porodu, kiedy matka już jest taka zaangażowana w parcie, no to nie wiem, czy to jest tak dużo. Wydaje mi się, że może lepiej to przeczekać i dać sobie ten czas, dać sobie czas ochronić krocze, ale też dać temu kroczu czas, żeby ono się przygotowało. Bo jak ono będzie przygotowane i wydarzy się to na maksymalnych możliwościach organizmu, to ta regeneracja też będzie inna niż wtedy, kiedy przebiega to bardzo szybko. Też żeby uniknąć tego nacięcia krocza i dać sobie czas na tą 100% ochronę, to musimy mieć same też taką cierpliwość i pokorę do tego, co się dzieje z moim organizmem i że ja muszę sobie samej dać też ten czas. Przy pierwszym porodzie mnie nacięli i to później się okazało, że bardzo. Ja nie wiedziałam, bo skąd mam wiedzieć, czy mnie bardzo nacięli, czy nie bardzo. Ale tak bardzo szybko to poszło. Bardzo szybko to poszło. Ja już nawet nie wchodząc w szczegóły, ale ja w szpitalu byłam 45 minut przy moim pierwszym porodzie i już było urodzone, już Eunika się pojawiła. I później dopiero jak poszłam do ginekolożki, to mówię, o, duże dziecko, mocno panią nacięli. Ja mówię, 3,580. O, czyli nie aż takie duże. Czyli mocno panią nacięli. Więc byłam zdenerwowana bardzo, bo rzeczywiście długo się regenerowałam też po tym. Ale przy Michale tak było, że jakby wcześniej mi tego nikt nie powiedział, ale później było, niech pani dmucha. Ja już mam partę, ja fizycznie mam partę, a oni, nie, pani dmucha. Ja tam i coś. I praktycznie on się urodził i ja na drugi dzień... Nie pusznęłaś to. Ale on się sam urodził. Ja po prostu, ja dmuchałam, tylko zrobiłam i on już był na zewnątrz, to był koniec, nie? Więc i też tylko lekko pękłam, pani mnie bardzo ładnie strzyła, za co bardzo dziękuję. I było, i koniec, no i po prostu koniec. No bo dziecko tak czy siak się urodzi, nie? Z naszą pomocą, czy bez niej, dlatego, że macica, ona się w trakcie skurczy partych obkurcza, nie? Więc ona będzie wypychała nam to dziecko. I teraz nasz udział jest taki, że albo jesteśmy aktywne, albo bierne, nie? Czyli albo pomagamy przez to, że nabieramy powietrza, pchamy przeponą i rodzimy tego dzieciaczka, czy po prostu właśnie staramy się jakby nie brać w tym udziału aktywnego, nie? Bo jeżeli dziecko na przykład ma dobre warunki, szybko się pcha, no to my wtedy nie chcemy, żeby mama pomagała. No, bo to będzie za szybko. My bez dopalacza. No tak. No to na własnych możliwościach idziemy, nie? Kluczem do ochrony krocza jest trochę tak jakby zwolnienie tempa. Tak. I współpraca między rodzącą a położną. To, co widzi położna,
Ona tak naprawdę przekazuje informacje matce, jak ona ma pracować ze swoim ciałem, żeby zminimalizować po prostu ryzyko uszkodzeń. To zawsze mam taką sytuację przed oczami, że właśnie położna mówi, niech pani coś... Jak chce pani sama wstać i że ja to bardzo rozumiem, nie? Że bo pani rodzi, bardzo ją boli, ale położna coś mówi, mogłaby pani może coś... Sama sobie rozumie. Więc warto jest słuchać. Po czym ją poznać? W sensie dobrą położną. Nie wiadomo. Nie wiadomo, trzeba zrobić dobry wywiad generalnie, nie? Dowiedzieć się, gdzie jest takie miejsce, bo kobieta aktualnie może wybrać sobie jako miejsce narodzin szpital, dom narodzin i rodzić w domu. Można robić w domu. To jest w ogóle osobny to jest na 100% osobny odcinek. Tak, i teraz w ramach tego kobieta może sobie poszukać indywidualnej opieki położnej, tak? Czyli umówić się na przykład z taką położną, która jej odpowiada. Bo macie to samo flow, nadajecie na tych samych falach i ogólnie kosmos wam sprzyja, nie? Jak mamy taką położną, no to my wiemy, my już jesteśmy jej w stanie zaufać, nie? A kiedy przychodzimy do szpitala, to możemy trafić na przypadkową położną. Więc jeżeli nie ma możliwości na przykład w danym szpitalu wybrać sobie położnej do porodu, to trzeba wybrać taki szpital, który ma po prostu niski odsetek nacięć krocza, a są, bo to wszystko można sprawdzić, te statystyki są dostępne. Trzeba sprawdzić też, jakie oni mają w ogóle podejście do porodu naturalnego, tak? Bo żeby ochronić krocze, to też nie możemy mieć takich nadmiernych elementów związanych z medykalizacją porodu, nie? Czyli jak oni bardzo szybko w szpitalu podejmują decyzję o podaniu oksytocyny, no to ta oksytocyna też nam zwiększa wtedy siłę skurczu, one są inne, nie? To trzeba wszystko sobie trochę wziąć pod uwagę, nie? Więc na pewno sprawdzić, ile ten szpital ma nacięć krocza i ile ma cięć cesarskich w tym odsetku. I poza tym wziąć i pogadać z koleżankami, zapytać, gdzie wy rodziłyście, jakie wy miałyście warunki, czy można rodzić w pozycjach wertykalnych, czy można rodzić do wody, no, można iść na oddział. Położne naprawdę chętnie rozmawiają z kobietami, odpowiadają na ich pytania. Można zapytać po prostu na sali porodowej, czasem są dni otwarte w takich szpitalach, iść i zapytać, a co wy robicie? Jak można u was rodzić? Czy właśnie w tych pozycjach wertykalnych, czy do wody? Czy stosują jakieś ciepłe na przykład kompresy, nie? Przed samym porodem. Ciekawe, bo ja nawet sobie, mi to nawet nie przyszło do głowy w ogóle, żeby to, że jakiś ciepły kompres czy coś. Ja jestem o wiele za krótko w szpitalu podczas moich porodów, ale no może. Mamy cesarkę, mamy poród siłami natury. Fajnie jest, jeżeli możemy urodzić siłami natury, czasem nie możemy i są wskazania do porodu cesarskim cięciem i musimy iść na tą operację. Ale teraz pytanie moje jest takie, czy jeżeli mamy raz cesarkę, to znaczy, że już zawsze mamy cesarkę? Bo słyszę to wielokrotnie, słyszałam wielokrotnie i sama też usłyszałam takie coś. I troszkę z tym powalczyłam w swoim życiu, ale gdzie tu jest prawda? Prawda jest taka, że jeżeli kobieta nie ma wskazań do wykonania kolejnej cesarki, to dobrze, żeby rodziła naturalnie. Tak jakby świeżych wskazań. Podeszła. Tak, znaczy generalnie tak, no może mieć ta kobieta wskazanie takie stałe, nie? Które się nie zmienią, więc ona będzie musiała rodzić przez cesarskie cięcie. Mogą się pojawić sprawy związane z aktualną ciążą, które sprawią, że ona będzie musiała rodzić przez cesarskie cięcie. A może się tak zdarzyć, że po prostu w wyniku przebiegu akcji porodowej się pojawi coś i trzeba będzie zrobić cięcie cesarskie. Ale jakby nie robimy cięcia cesarskiego na wszelki wypadek. Bo nie ma przeciwwskazań, mamy zdrową kobietę, mamy zdrową ciążę i na przykład jedynym obciążeniem jest po prostu blizna na macicy po wcześniejszym cięciu cesarskim. To taka kobieta może próbować porodu naturalnego. Zawsze może? W sensie jaki musi być jakiś odstęp czasu, żeby dać tej macicy się zregenerować? Generalnie jest tak, że każdy organizm regeneruje się inaczej. Nie? I możemy mieć kobietę, która bez problemu urodzi dzieci w odstępie 13-14 miesięcy naturalnie i nie odczuje tego, a może być taka kobieta, która próbując w ogóle urodzić naturalnie, będzie miała na przykład rozejście blizny, a jest 14 miesięcy po. Także to jest coś, co my musimy monitorować na bieżąco. I jakby sam stan po cięciu nie jest skazaniem, tylko ewentualne rzeczy, które dzieją się w ramach tego stanu po cięciu. No. Czyli to, czego wszyscy się najbardziej obawiają, to jest zawsze, bo pęknie ci macica. No na szczęście jest to bardzo mały odsetek, bo to jest 700, nie? Prędzej jeszcze tam obserwujemy
rozejścia, które u kobiet po jednym cięciu, no to tak się zdarzają w 0,5% przypadków. U kobiet po 2 cięciach, bo takie też kobiety rodzą w Polsce, to jest około 1,5%. Wow, kobiety po 2 cięciach to są moje idolki. No, w tym roku ja już wiem o 3, które urodziły po 3 cięciach cesarskich. To są też moje idolki. Świadomie podeszły do tematu, przygotowały się, znalazły szpital, lekarza, położną i urodziły. A ty masz 3 dzieci i jak je urodziłaś? Wszystkie przez cięcie cesarskie. Ale wszystkie porody odbywały się z próbą porodu naturalnego i mój 3. poród był najdłuższy. Tak? Tak? O nie, ja liczę na tendencję spadkową. To powiedz, jak to jest z tą szyjką, która pamięta rozwarcie? No właśnie u mnie nie pamięta. No właśnie, jakaś U lewa. mnie nie pamięta, dlatego że gdzieś jednak mamy jakiś problem. Gdzieś się tutaj z moim organizmem nie do końca rozumiemy i jest jakiś problem. No właśnie. To jest ciekawe, bo mój drugi poród też był dłuższy niż pierwszy ja myślałam, że będę jak Ola i że już tak pamięta, że po prostu tak, ale nie. Ale to jest ciekawe, to jest też dobre dla mnie, biorę to dla siebie, że taki szybki poród to nie znaczy idealnie, że dobry Nie, poród. poród nie musi zawsze. być w takim tempie, jaki moje jest ciało dobry chce. dla kobiety. I dla rodzącego się dziecka, dlatego że dziecko samo też może trochę tą akcję stopować. Tak. O, no tak, wcale się mu nie dziwię. A jeszcze jedno pytanie cesarskie. Czy jest jakiś limit cesarek, które możesz mieć? Mi coś takiego powiedziano, a jeszcze na dodatek ja żyłam z moją mamą, która miała 3 cesarki i to jeszcze na dodatek 2 tak, a jedną tak. Ja nie mogę. Więc ona właśnie też mi mówiła, że jej również powiedziano, że musi być odstęp 3 lata pomiędzy, ale to wtedy było jeszcze te. No i potem, że jak miała to 3 dziecko, to już miała takie... to pani już skończyła. I tutaj u mnie też tak było. Ja dlatego między innymi bardzo się cieszę, że udało mi się urodzić naturalnie drugie, bo wydaje mi się, że tak jakby zresetowałam swój reset. Teraz mogę od zera znowu 5. Więc jak ty to widzisz? Znaczy generalnie jest tak, że my powyżej 3. cięcia cesarskiego w badaniach mamy takie wyniki, które pokazują, że wzrasta nam ryzyko na przykład zagnieżdżenia się zarodka w bliźnie po cięciu cesarskim. I taka ciąża niestety jest traktowana jako ciąża pozamaciczna. Ona nie ma szans powodzenia w ogóle? Znaczy, zależy potem jak ta ciąża rośnie, bo czasem jest tak, że obraz USG, on jest taki dość niepewny. No więc tutaj tak naprawdę decyzję podejmuje doświadczony ginekolog. Co jest robić. tak naprawdę argumentem za to, że rzeczywiście poród siłami natury jest bardziej naturalny. Dla osób, które chcą mieć więcej dzieci, na pewno. Okej, czyli 3 cesarki to jest tak a potem już Tak, jest patrząc ciężkawo. na wyniki badań i opierając się na tych dowodach naukowych, to 3-4 cesarki dla organizmu to jest naprawdę wystarczająco. A odstępy między cesarkami też takie, jak mówiłaś przy okazji z siłami natury, czyli w sumie nie wiadomo do końca. No tak, bo tak jak mówiłam, no może być ciąża 14 miesięcy po i nie ma problemów, a będzie ciąża 3 lata po i pojawi się problem. No nie wiadomo, no taki odcinek trochę Taki pod 50-50. tytułem nie wiadomo. Generalnie jest tak, że w rekomendacjach, czyli znowu odwołując się do badań, które są na skalę światową, no jest taki rekomendowany czas 18-24 miesiące między porodami. No WHO w ogóle mówi, że organizm potrzebuje 2 lat, nie, żeby się zregenerować po wcześniejszej ciąży. WHO mówi o tym, że 10-15... Czyli World Health Organization. Światowa Organizacja Zdrowia, dla tych nieangielskojęzycznych, ona pokazuje nam tak, że 10-15% to jest taka ilość cięć cesarskich, która rzeczywiście wpływa na zdrowie i życie Taka uzasadniona. kobiet. Taka uzasadniona, tak? Powyżej tych 10-15% nie widać, żeby to wpływało na zdrowie i życie matek i ich dzieci. No właśnie, a propos zdrowia właśnie dzieci jeszcze, tak jakby kończąc, ale jeszcze od drugiej strony wrzucając taką wisienkę, czy w sposób, w jaki rodzimy, wpływa też na zdrowie dziecka? Dlatego, że na zdrowie matki wpływa i o tym rozmawiałyśmy, jak się regeneruje, co tam ma, wzrosty, niewzrosty, ale czy wpływa na zdrowie dziecka w jakiś sposób? Tak, zdecydowanie wpływa. Wpływa i tutaj to jest jakby też wielokierunkowe, nie? Bo dziecko, które rodzi się naturalnie przez skurcze, ma wyciskany płyn owodniowy
z płuc, z układu Ze środka. oddechowego. Generalnie jest mu łatwiej wziąć ten pierwszy oddech. Dzieci, które rodzą się przez cięcie cesarskie, szczególnie przez cięcie cesarskie na zimno, czyli bez żadnej akcji skurczowej, one w ogóle nie wiedzą, że się rodzą, mają 5-krotnie częściej zaburzenia oddychania. Tak? Czyli trudniej jest im oddychać. Mają czasem przejściowe przyspieszenie oddechu, tak? Czyli oddychają szybciej razy w ciągu minuty niż noworodek urodzony naturalnie, czy w wyniku cięcia cesarskiego na ostro, czyli w trakcie akcji skurczowej, nie? Coś nam się Ostro. pojawiło. No. Czyli właściwie wniosek z tego taki, że nawet jeżeli nie wiadomo, czy nam się powiedzie rodzenie naturalne, warto jest spróbować i doprowadzić do takiego naturalnego startu. Tak, dlatego, że to dziecko też wie, że ono się rodzi, nie? Jest w trakcie też skurczy dziecko przeżywa delikatny stres. To nie jest jakiś niesamowity stres. Ono tam raczej ma fajnie, bo skurcze je masują, jest przyjemnie. Troszkę stresu jest, jak matka ma skurcz, no bo wtedy troszkę mniej tlenu dociera, ale to też jest ważny mechanizm do wzięcia tego pierwszego oddechu. I dziecko żyje w takim lekkim stresie i adaptacja później takiego dziecka w środowisku zewnętrznym, ona przebiega szybciej. I przebiega też lepiej, bardziej łagodnie. Dziecko też przechodząc przez kanał rodny ma kontakt z bakteriami. I teraz nasz organizm znowu to tak wymyślił, że bakterie charakterystyczne dla układu pokarmowego mają przed porodem większe zagęszczenie w pochwie i w okolicy brodawek sutkowych. Czyli dziecko rodząc się łapie te dobre bakterie. Tak jakby szczepi się. Tak, dokładnie. I wtedy jest ta kolonizacja tymi bakteriami, które są pierwsze na tym ciele, tak? Czyli w tym wypadku tych charakterystycznych dla układu pokarmowego. Czadowe to jest. I potem dzieciaczek leci do mamy na pierś i tam jest co? Karmienie. Tak? Znowu dziecko się przysysa do piersi i znowu w pierwszej kolejności zjada te Wow! dobre bakterie. Dlatego to jest takie trochę obleśne ważne. i trochę piękne. Tak, ale Bakterie, wow! te dobre bakterie układu pokarmowego, one gwarantują nam mniejsze ryzyko alergii, astmy, No ja otyłości. mi się zgadzała, ja i- jestem po cesarce i mam astmę. No i więc gdzieś tam nam to rzutuje, nie? Ta droga przyjścia na świat ma wpływ. Na pewno na zdrowie dzieci. Więc generalnie to też nie jest tak, że po prostu jak urodziliśmy się przez cięcie cesarskie, to w ogóle krzyży... Raczej jest, umrzemy się No, bardzo miło było niedługo. Cię poznać. Nie jest to tak, dlatego że wtedy ważne jest dla dziecka, żeby było karmione piersią. Jak robiono badania takie na to, kiedy ta flora bakteryjna, jak ona w ogóle wygląda w tym pierwszym roku życia, kiedy ona wygląda u dzieci po cięciu cesarskim i porodzie naturalnym, tak samo to jest około roku. Czyli karmienie piersią sprawia, że my też wtedy dziecku dostarczamy z mlekiem tych dobrych bakterii charakterystycznych dla układu pokarmowego. Ale czy właśnie o tym nie powiedziałyśmy, jest różnica pewnie w startowaniu karmienia przed cesarką, a po cesarce, a po siłami natury, prawda? Bo ja na przykład tego nie doświadczyłam. Ja miałam bardzo łatwy start, w sensie po prostu jakby miałam mleko, to jest to, co się też kobiety boją, czy że po cesarce potem nie będą miały coś tam. W każdym razie chodzi mi o to, że ale czy to na przykład mogło mieć związek z tym, że jednak rodziłam normalnie tam 14 godzin, aż w końcu bam, mnie pokroili, ale to mi jakoś też pomogło w laktacji, jakby w wzbudzeniu laktacji? Problemem jest bardziej to, że matki są rozdzielone z dzieckiem po cięciu cesarskim. Dlatego my teraz tak bardzo dbamy o to, że jak się ten maluch urodzi, to żeby on wylądował u mamy Na jak klacie, najszybciej, mimo wszystko. tak, i żeby było to pierwsze karmienie. Bo to jest ta informacja dla organizmu, że musimy produkować mleko. Okej. Ja nie mogę, nie, to jest No. taki kosmos. I jak te matki są rozdzielane na 12-24 godziny od tego dziecka, to one mają opóźniony start. I teraz pierwsze karmienie powinno się odbyć do 6 godzin. A jeżeli nie mamy karmienia, to żeby przynajmniej tą siarę odciągnąć i ono będzie... To będzie wtedy ważne i dla tego dziecka, bo dostanie tą siarę, i dla matki, bo jest ten sygnał produkuj mleko. Okej, wow. No to już wiemy wszystko teraz. Tak, idziemy rodzić. Ania pójdzie rodzić, ja na razie odpoczywam po moich gęstych ciążach. No i dobrze. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to idźcie na grupę może i tam się zapytajcie. Tak. Kasia jest administratorką grupy Naturalnie po cesarce.
na Facebooku, więc jeżeli polubiłyście Kasię, to pewnie coś wam odpowie, bo jest miła, zobaczcie, tak, jest no. fajną kobietką. Ale też chyba zachęcamy do czytania i w ogóle, nie? Do dowiadywania się różnych rzeczy. I na dzisiaj to tyle. Wyklikajcie wszystkie przyciski, które się da i do zobaczenia.